Focos de auscultación cardíaca. Número 1. Foco aórtico. Espacio intercostal derecho junto al borde esternal derecho. Número 2. Foco pulmonar. Espacio intercostal izquierdo junto al borde esternal izquierdo. Número 3. Foco aórtico accesorio pulmonar secundario. Espacio intercostal izquierdo junto al borde esternal izquierdo. Número 4. Foco tricuspideo entre el 4 y 5 espacio intercostal izquierdo en la parte inferior del borde esternal izquierdo. Número 5. Foco mitral apexiano en el quinto espacio intercostal a nivel de la línea media clavicular izquierda.